Mukuru w'eby'obwegyese naagira ngu bakuru b'amashomero nibahandiikisa omubare gw'abaana baingi n'ekigyendererwa ky'okukora empiiha. I'm finding it out niinyenda abanze ampeereze list ya the schools, head teachers information ei bamuhaire from schools about enrollment then I cross check it with the information we have on our table that one we will handle at that level because ku turikushanga erimu we will write to the head teachers because we have the information especially Nkaga agarikutunga capitation grant because as per the capitation grant figures nizikuhereza enrollment eri abaana omu mashomero ei tukuba tubafeedingire itwe. Ningyeza kuteerera ba heedimasita na n'abamakuru b'amashomero omuranga ngu omwana baamutuma shilingi rukumi, omushabe shilingi rukumi rwenyine oru baakutuma. Kwonka iwe waarenga okashaba 5000 nainga omutwaro, sente zoona ezikurengamu, itwe nk'abeebembezi twaba twakukwatsire, ndakurahirira tihaine ahu oraaguhoreze, turaza kukora nk'oku amateeka gararagiira. Ekiganiiro eki kibaire ahari Ruhinda Secondary School kandi amashomero agatetabire mu kiganiiro eki ngu nigaija kubuuzibwa kana nakataano. Naashaba coordinator kungambira abaija kwonka naashanga amashomero nka 13 tigaheereza beegi baabo. Mbwenu nka office nituza kugyezaho munonga kweta head teachers abo batushoboororere ahabw'enki egi activity teya individuals, it's a national activity. Omugambirizi w'ekibiina kya Uganda National Students Association naagira ngu bamwe omuri bakuru b'amashomero nibaiba abaana barikubashashuza sente nyingi. Tureebire ngu okushoroza esente omu mashomero kuri kutangwa ahabwa ba heedimasita abamwe abakwija bakagira emitwe mihango ka nkireetemu ntyo oshange ngu bashemereire kuba abaana nibashashura 2000 omu mwaka. Kwonka heedimasita aija agira ati buri taamu abaana nibaguma nibashashura eza UNSA. Nikyo kureeba hati bateho akakwakuruzo kugira ngu wakuza omu irembo okaihamu empapura z'abaana kushashuriraho ogyana na bank slip ei oshashuriireho na receipt. Ebigyendererwa byaitu ni bingi munonga ahabw'okuba nka UNSA nituheera abaana omu ma university, omu secondaries n'omu institution. Hariho abasiimire emirimo y'ekibiina kya UNSA omu kutunguura eby'obwegyese. Ahabw'okuba abeegi baitu ku bakureeba nk'eki bateekamu amaani omu kukora leadership ninga okwebembera. Omugandi, bakuru b'amashomero omuri Burengyerwa-izooba baashabwa okushagika abeegi okwejumbira omu bwebembezi kutari kubakwatira ebitabo kwonka. Okushaba oku kwahebwayo Julius Tukunde Byamukama ori omuhikaanisa w'ekibiina kya Uganda National Students Association ahabwa Burengyerwa-izooba aha kuronda abeebembezi b'ekibiina eki ahabwa Mbarara City. Twine abaana abari talented omu kiraasi. Success ninga shi okukurakurana kw'abeegi tikukugyenderera aha kuhika omu kiraasi kyonka. Mureke abaana bejumbe omu by'obutegyeki, batunge confidence, bamanye okugamba omu bantu. The newly elected speaker Mbarara Secretariat UNSA I'm really so happy, excited. I thank the Lord so much for this great opportunity because it is by him that I've been able to go and campaign and be able to be voted. I feel overjoyed and I feel very thankful to the Lord Almighty for he has been very merciful to me. He has been very faithful. I prayed before coming here and my prayer wasn't in vain. So I feel overjoyed and thankful to the Lord. Kunde yashoboorora ngu ekibiina eki nikikora omwoga muhango omu kushongora abeegi omu bwebembezi. Kandi unsa yaitu egi ni nka nursery bed y'abategyeki b'eihanga. Purezidenti Museveni niwe patron waitu w'ekigombe eki ekirikugaita abaana hamwe ba councillors. Kandi abantu boona abarabiremu national leaders ba Frank Tumwebaze, Ndugu Ruhakana Rugunda na n'abandi boona bakaraba omu nsi egi. Nyowe nka nyowe I started my regime back and From this leadership nyegiremu ebintu bingi, nyegiremu how to work with other leaders, team work, I've learned how to express myself, I can now talk in crowds, I can deliver people's messages. Omu beebembezi abaatooranwa, nihaija kurugamu bashatu abaraije kwetsimba omu kuronda obwebembezi bw'ekibiina eki aha rurengo rw'eihanga ryona omu bwire bukye. Ndi Aidan.